yomwe ikuzungulira kunjaku ndiyokhudzana ndi Prophet Bushiri kukamba kuti ziwiri zitatu zokhudzana ndi ulamulirowu kuyamikira Nduna za DPP akuti ine simakondatu kuyankhulapo za ndale koma awawawa nduna izi zochita bwino izi zomabwera pambalambanda kuyankhulatu zambiri ati zipitirire zimenezi tifotokozetu nkhani bwinobwino makamaka poyamba ndi screenshot yomwe tikuiona pa screen patupo imeneyo yatengedwa ku page ya Prophet Shepherd Bushiri ndipo akuti I rarely comment on political matters, but it is important to acknowledge positive developments when they appear. The new DP leadership, particularly in the appointment and conduct of its ministers, shows encouraging signs of seriousness and accountability. There is visible activity, regular communication, and a willingness to update the public on progress. If we sustain this culture of transparency, could mark a meaningful shift in governance. I hope it won't change. Basi tu ndi pemphero langa limenelo. Titanthauzire luwene pakunena kuti ine sinimakonda yankhulako nkhani zokhudzana ndi ndale. Ine zimenezo koma nzofunikira kwambiri kunena kuti ngati zochitika zinthu zabwino pena pake tidzipezeka kuti tikumabwera ndi kumayamikira zimenezo osamangokhala chete kumaona kuti zikuchitika zabwino. Ndi apapa ndizoti ulamuliro wanyuwano wa DPP yanyuwani ulamuliro wake makamaka pa nkhani zokhudzana ndi mmene asankhira nduna zake tayale komanso ndi nduna zomene zikuchitiranso zochita bwino kwambiri kumaonesa zoti izi ndi zolimbikitsa izi tukamba tunkhani za serious makamaka pakagwiridwe ntchito anthu ali serious kwambiri kubweranso pamenepo ndi kuti pala accountability kumabweretsa zinthu ndithu pambalambanda kuti mwaona tupanga zotere apa zoyenda motere zakuti zoyenda motere amalawi wonse ndikumaona zimenezo zikuchitika ndekuliso chani ndekuliro zinthu zoonekatu ndi maso ntchito zogwirika ndi maso kuli ndekuti no communication kumafotokozera ndithu mwapo ndi apo satino mukati fotokozere pano pomaza fotokozaso mmene zochitikira m'maundunamo ndekuti pakapita ka zaka ziwiri kubwera kuti mwezi uno mwaona tapanga zotere ukutupanga zotere zabwino ndithudi ndepa lino kwauzano anthu mmene tikusunthira osangoti mangofotokoza koma pali progress. Okay, tachoka apa tupita apa ndikuti tukathana mavuto awa kunota zili bwino kwambiri. Ndakuti ngatiru izi zingapitirire izi kuzipitiriza zimenezi kachikhalidwe kamene kakomachita zinthu pambalambandaka kakhoza kupezeka zonena kuti kabweretsa kusinthiratu kumbali ya utsogoleri mmene utsogoleri umayendera kuti palibenso zomachita zinthu ndekuti kumidima koma kumachita zinthu pambalambanda aliyense kumaona utsogoleri wabwino. Chikhulupiriro changa nchonena kuti izi zisasinthe izi zipitirire limene lonso ndi pemphero ndi pembedzero langa. Zimenezo ndi zimene ayankhula amenewo a Bushiri makamaka pobwera pa tsamba lawo la mchezo la Facebook kuyamikira utsogoleri umenewo, kuyamikira nduna zimenezi, kuyamikira ndekuti mmene zikugwirira ntchito. Tingakambe chani magayi takhatu mabwera pano ndikumanena zonena kuti nduna izi zikutipula. Yesterday dzulo lomweli ndinalinso pompano kukamba zonena kuti kulitu nduna zomwe zikuchita bwino timakambanso zachina jape mhango pa ground paja amagayi akuchita bwino kwambiri. Masiku apita omwe timakamba nkhani zokhudzana ndi achina Joseph Mwanamveka amene akugwirira ntchito kodi sizizi achina loza mbiri zimene akutipulira pa ground si zimenezi kodi achina Ben Peel always pa ground, no time to rest, alibe nthawi yokhala mu office koma kupita kuti kuyendera uku ndunena pana nalinso chakulilongwe kuyendera thinking kanaka chakuwakawaka fans kugwira ntchito. Now sinkhani ongogwira ntchito yokhayo koma leti ziyang'ananso ndi ma appointment mmene akuyendera magayi fans inasankhidwa ijionena kuti kumaitaoneka kuti fans yuziwa zimene kuchita. Magayi nakamba koza nduna zosiyanasiyana naiwala ajini matanga nsamayi amene iyu mwaona mmene wagwirira kuja kumafuta kuja kuyiwalikatu ndiye yemweyo mpaka nafe kumuyiwala mwayiona chifukwa chani kulibe mavuto ukanakhala kuli mavuto bwezi ndekuti no dzina lake lili mkamwa koma ndiye yemweyo kumuyiwala magesi ndi amene tikuwaonawa
zoita kuyenda bwino magayi zimene akunena uyu Bushiri zoti zoyenda tayale sizoti akunama iyayi majority akukamba zilino zimene zizi tukamba nkhani za chakudya magayi naona kakilipi kena kake pa Facebook ada amene wati pano tutilitu munyengo yapita muthalikatu chimangalo chili mbwereketero ndela lata adzadzatu nde kuti chichani anadzadza nde kuti chibeseni ndi chakudya amwene dzulo ndakayendera friend angena ake tinaphunzira nawo limodzi nde kuti ku secondary tinali ma friends kwambiri kwafika kumene kudza kuti amwene ineyo ndi utsogoleri uku ndiwaza chifukwa chani ine rolo nzivutika kuti ne chakudya chokhacho ndi chimene ndimachifuna ndi chakudya ndikamkhawa zoni noti ndili nacho zanga zili pabwino amwene nde panopa ndikumadya amwene amwene zikuyenda bwino mukuona fans ambiri everyday anthu akukamba zinthu zabwino za ulamuliro umenewu now ulamulirowu tikhoza kumanena kuti pita muthalika achita bwino pita muthalika achita bwino pamuziwa chani umathokhala koche ndikumawuza anthu kuti kapangeni zotere kapangeni zotere koma ngati fans jasi kupangaso zolongosoka ndi umapezeka zonena kuti no kochi omwe aneka ngati olephera inu munaonako nkhani zachinapita mponda kuti no bullets isakuchita bwino mpaka nanathothola kumene kucha mpaka unalo kasumira no court chifukwa chani bullets maplayer sakusewera bwino akuluza amene ndi kuti amakalozedwa zalani ndani ndi kochi nawo apapa ndi ulamuliro wapita muthalika uwu kuti pita muthalika sochotsedwa ntchito ndi kuti ziona no kodi no mafruits ake ndotani zipatso zimene zikutuluka mulamuliro umenewo ndi zotani nde nkumayang'ana no maplayer pa ground yo omwe ndi ndani ndeti ndachina mwana veka amenewa ndachina nde kuti no fans yonse iyi nduna zimene zizi mene zogwirira ntchito osati kumapanga zinthu zako midima iyayi kumango basi kumabweresano iyayi tizingona ma effects iyayi kumabwera tikuyenda motere paka nali pano tili apa ende tikusuntha motere apa zikuoneka panga zonse tipanga motere zimenezo ndi zimene akuzikamba Bushiri kuno kuti ndi zabwino tifande kuti transparency pambalambanda amwene osamachita zinthu kobisika and now osangoti pambalambanda koma ndili pambalambandapo ndikumaoneka nokunoti no palili kusintha kwabwino ngati tizingapitirira zimenezi inenso ndikugwiza naye Bushiri dziko lili likhoza kupezeka zonoti tazitolera bwinobwino fapano pati palibe nkhani yonena kuti no tisinthe Malawi iyayi nkhani ndonoti timbwezerese Malawi imene analili fa Malawi anaonongeka mona anaonongeka zimene sitingakane panopa kuti zanzani zachuma kulowa pasi njala zane zambirimbiri Malawi analowa pasi ndeti mbwezerese pamene paja tikakafika ndi kuti pa level imene anali paja tione kuti no tipangano bwanji no kuti tinyamule tipitirane patsogolo komano pesi yake ngati ikhale imene ikagwidwa ntchito kake kakhale kamene kakakuchoka kwa nduna amene zikugwirira ntchito ndiye kuti no sititengera nthawi yotalika kwambiri kuti tikafike nopona kuti timbwezeretse nawo tikambwezeretsa ndiye kuti ngati pesi yakenso idzakhale yomwe kumapitirira ndiye kuti tizanyamukano ndikusunthaso ndi kuti kupita patsogolo nkumaoneka zoti Malawi iro ndi akutani akusuntha keep it up my guy keep it up mupitirize kugwira ntchito zotere mwaona anthu amayang'ana atundu kumakamba zabwino mukamachita zabwino anthu amakamba ndili tinomwe tinaona ko Bushiri atabwera mkuzanoro lamuliro wachakwerawo ndezochita bwino apa anabwerako ndikuzanoti yayi koma mukuwafinya magayi mukuwafinya kwambiri Amalawi pangani ziganizo zabwino zoti zithandizana one amayankhula ndi kuti one negative side kuti no zolakwika zikonzedwa koma apa kunoti chani muchita bwino keep it up ndi 10 tipitilize zimenezo zimakhala bwino to do well and we'll do justice tizayankhula zabwino kumakola tu chizungu tizayankhula zabwino za inu yomukachitaso zabwino akuti